أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلوا على رسولنا محمد صلوات الله وسلامه. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد صلوات الله وسلامه. صلوا على طبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمد صلوات الله وسلامه. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. آمين. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: الغضب من الشيطان والشيطان خلق من النار والماء يطفئ النار فإذا غضب أحدكم فليغتسل. وحديث الأخرى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. قال İsmen Garibullah Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirruhu. Bunlar müminleri irşad ederler. Mahzun olan dili pürşad ederler. Viran olmuş gönülleri abad ederler. Sivalardan hemen azat ederler. Bu zatlara tabi olup hakka gidelim. Cemali ba kemale seridelim. Cemaat-i Müslümin, İhvan-ı Din. Bizleri ağyara hasım, evrara hısım, esrara ise tılsım kılan Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretlerine nihayetsiz hamdü senalar, bütün salatu selam ve tahiyyatul kiram, her türlü izzet ve ihtiram ise kainatın efendisi, insanlığın güneşi, Peygamber-i Zişan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Rabbim gecemizi ve sohbetimizi evvela mübarek eylesin. Allahu Teala ümmetin ifsada düştüğü, ümmetin bir günah gecesine hazırlık yapmakla meşgul olduğu bir zamanda Cenab-ı Hak bizleri fazl-ı keremiyle böylesine güzel bir meclise topladı. Allah bu gece bu meclisten bizlere muhtaç olduğumuz şeyleri en güzel şekilde ifade, cümlemize ise anlatılanlardan da istifade edebilmeyi, hayatımızda istikameti yeniden çizmeyi, ölünceye kadar istikamet üzere olup ölürken de huzuruna secde anında gitmeyi Allah cümlemize nasip eylesin. Amin. Cenab-ı Hak cümlemizi ömürlerimizi zayi etmekten, zamanı aleyhimize kullanmaktan ve yarın mahşer gününde elinde iflas bayrağıyla Rabbinin huzurundan ayrılırken, cehenneme doğru giderken ya veyleha, yazıklar olsun bana, ben bu imtihanı nasıl kaybettim diye o gün hayıflanmaktan ve pişman olmaktan Allah'ım sizleri de bizleri de muhafaza eylesin. Amin. Ve mahusus Rabbim şu gece hürmetine soğuk bir ayın soğuk bir gecesinde buraya kadar geldiniz, iştirak ediyorsunuz. Sahabe-i kiramı sahabe yapan, onlar İslam'ın zor zamanında İslam'a sahip çıktılar. Allah da onlara sahip çıktı. Rabbim bugün buraya gelen kardeşlerime de Cenab-ı Hak dünya ahiret her anlarında Rabbim sizlere sahip çıksın inşallah. Amin. Aziz kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki teraktu fikum emrayn, ben size iki tane emir, iki tane şey bırakıyorum. Len tadillu ma temessektum bihima. O iki şeye sarıldığınız müddetçe, onlara sarıldığınız müddetçe asla ve kat'a yolunuzdan şaşmayacaksınız. Müşrikler, kafirler, zamanın Amerikaları, zamanın İsrailleri, süper güç olan Çinler dahi olsa onlar sizi asla yolunuzdan saptıramayacaklar. O iki şeye sarıldığınız müddetçe Allah'ın inayetiyle rotanızda sapma olmayacak. Bunlardan birincisi kelamullah, Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Azimüşşan, diğeri ise sünneti, benim sünnetlerimdir diyor. Bu ikisine sarıldığımız müddetçe Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve yentiku bil heva in huve illa vahyun yuha, peygamber vahiy ile konuşur.
Bu sözleri söyleyen peygamber Allah'ın inayetiyle bize kurtuluş reçetesini çizmiştir. İşte o Cenab-ı Peygamber'in bize sarılmamızı emrettiği emirlerden bir tanesi, birincisi olan Kur'an-ı Azimuşşan'da bakın Müslümanlar, Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Mevla diyor ki اِقْتَرَبَ لِلنَّاسِ حِسَابُهُمْ وَهُمْ ف۪ي غَفْلَةٍ مُعْرِضُونَ İnsanlar için vakit yaklaşıyor. İnsanlar için hesap günü, hesapların verileceği gün, amellerin, defterlerin dürüleceği bir gün yaklaşıyor. Onlara öyle bir gün geliyor ki insanların kendi terinde boğulacağı, kimilerinin ise dizlerine kadar, kimilerinin göbeklerine kadar terlerde kalacağı, peygamberlerin dahi nefsi diyeceği bir gün. وَاِذَا جَاءَتِ السَّاخَّةِ O gün cehennem gürleyecek, cehennemin feryat sesleri duyulacak. Böyle bir gün insanlara yaklaştığı halde وَهُمْ ف۪ي غَفْلَةٍ مُعْرِضُونَ Onlar gafletin içerisinde ve onlar o günden yüz çevirmiş haldeler buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. İşte gerçekten bu ayeti kerimenin tecelli ettiği günlerden bir gündeyiz. Öyle ki insanlar öyle büyük bir günden yüz çevirmişler ki kardeşlerim görüyorsunuz ki maalesef Müslümanların Hicri yılbaşı geldi geçti ama sokaklarda bir hazırlık görmediniz. Bundan birkaç hafta evvel Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek doğum günü, onun mübarek kandili şerifinde sokaklarda hoş geldin ya Resulallah, hoş geldin ya Habiballah, Medine'de peygamberi selamlayan sahabe gibi Tala'al bedru aleyna, üzerimize güneş gibi doğdun ya Muhammed yazılarını görmezken maalesef son günlerde sokaklarda hoş geldin 2020 diye İslam'ın şer'i şerifin kabul etmediği bir hazırlıkları göreceksiniz. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'e baktığınızda Kur'an-ı Kerim'in bir kısmı geçmiş peygamberleri anlatır. Onların başlarına gelen musibetleri anlatır. Onların başına gelen musibetleri Allah anlatırken bize de onlardan ders almamızı ister. Örneğin bir cumartesi yasağını çiğneyen Musa Aleyhisselam'ın kavminden bir topluluk. Onlar cumartesi yasağını çiğnemişlerdi. Mevla cumartesi günü dışında balık tutmaya müsaade etmiş ama onlar cumartesi yasağını inatlaşırcasına çiğnemişlerdi. Sonra ne oldu? فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ O kavim geceleyin insan olarak yattılar, sabahleyin maymuna ve hınzıra dönüştüler. Ayet-i kerime. فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ Onlara biz dedik ki insanken o halde maymun ve hınzıra dönün, sabahleyin gözlerini açtılar, gençler maymun suretinde, ihtiyarlar ise hınzır suretine gelmişlerdi. فَجَعَلْنَاهُمْ نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِزَةً لِلْمُتَّقِينَ Allah'ımız diyor. Biz bunları sana niye anlatıyoruz biliyor musun Habibim? Ümmetine bunları anlat. Onların başına gelen musibetlerden ibret alsınlar. İşte Kur'an'da anlatılan peygamberler kıssaları var. Bir de Kur'an'ın anlatmadığı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle bugüne kadar ulaşan bazı haberler var. Örneğin İsa Aleyhisselam. İsa Aleyhisselam da havarileriyle beraber kardeşlerim bir gün bir beldeye giderlerken, bir beldeden geçerlerken bir köydeki insanların tamamının helak olduğunu gördü. Bütün köylü helak olmuş. Kimisi iş başında, kadınlar yemek yaparken, çocuklar oyun oynarken herkes olduğu yerde helak olmuş. Allah'ın azabı gelince o azabı def edecek hiçbir güç yoktur. İsa Aleyhisselam ve havarileri şaşırdılar. İsa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi bunlar ne günah işlediler de bunların başına bu bela geldi. Öyle ya kuldan bela gelmez hak yazmadıkça, haktan da bela gelmez kul azmadıkça. Cenab-ı Hak dedi ki ey kulum İsa gece yarısı buraya gel, bunlara sen kendin sor, onlardan cevabı kendin alacaksın. Gece yarısı olduğunda İsa Aleyhisselam o beldeye gelmiş, o köylülerin bulunduğu yerden yüksek bir yere çıkıyor, onlara sesleniyor. Ya ehlel kariye, ey köylü halkı deyince içlerinden bir ses
Lebbeyk ya ruhallah. Söyle ey Allah'ın ruhu. Söyle ey ölüleri dirilten İsa aleyhisselam. İsa aleyhisselam dedi ki onlara, ma balekum, size ne oldu? Ne oldu da böyle bir felaketle karşılaştınız? Bunun üzerine o konuşan kişi dedi ki, bitna fil afiye ve asbahna fil haviye. Ey Meryem oğlu İsa, ey kundakta konuşan peygamber, kundaktayken dahi Hristiyanlara meydan okuyan Allah'ın peygamberi, biz geceleyin yedik, içtik, eğlendik, yataklara girdik, fakat sabahleyin kendimizi cehennem narında bulduk. İsa aleyhisselam çok şaşırdı ve cevaben dedi ki bu adama, peki madem öyle neden bu halk konuşmuyor da şu anda sen konuşuyorsun? Konuşan adam ne dedi biliyor musunuz kardeşlerim? Ey İsa, ben bu köyün halkından değildim. Ben buraya misafir olarak geldim. Ben de bunlara uydum. Geceleyin ben de bunlar gibi yedim, içtim, eğlendim. Onlar şu anda azapta yanarken ben ise ayağımdan ters bir şekilde cehenneme sarkıtılmış durumda bekliyorum. Ya azaba düşeceğim ya azaptan kurtulacağım. Ondan dolayıdır ki Allah konuşma hakkını bana verdi. İsa aleyhisselam bunları duyunca ne dedi biliyor musunuz kardeşlerim? Hubbud dünya ra'su kulli hatiyetim. Dünya sevgisi, dünyaya bağlanmak, Firavunları kandıran, Nemrutları kandıran, Karunları kandıran bu dünya sevgisi var ya, hubbud dünya ra'su kulli hatiyetim. Bütün hataların başı dünya sevgisinden gelir. Sakın dünyaya aldanmayın. Bir gecelik Noel için ebedi olan ahiretinizi mahvetmeyin. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu günleri manen gören peygamber bu günleri anlatırken ne diyor biliyor musunuz kardeşlerim? Öyle bir zaman gelecek ki ümmetin üzerine, öyle bir güneş doğacak ki onların üzerine, ümmetinden bir adam yusbihur raculu mu'minen ve yumsi kafiran, sabahleyin evinden Müslüman olarak çıkacak fakat akşamleyin adam evine gavur olarak gelecek buyuruyor. Öyle bir hadis-i şerifin devamı var ki Efendimiz devam ediyor. Yine öyle bir zaman gelir ki ümmetime bir adam yumsir raculun mu'minen ve yusbihu kafiran. Geceleyin adam Fatiha'sını okur, İhlas surelerini okur, kafasını yastığa koyar. Vallahi gündüzleyin sabah gözlerini açtığında gavur olarak sabahlar buyuruyor. Sebep günahların sevdası aziz kardeşlerim. Men kessera sevada bi kavmin fehuve minhum diyor Efendimiz. Kim ki bir kavmin karartısını arttırırsa o da onlardandır. Biz Noel'in çocukları değiliz. Biz Noel babanın adamları değiliz. Biz Irak'ta, Suriye'de, Myanmar'da Müslümanların çocukların üzerine bomba atan Noel'in değil, Miraç'tan bize namazı getiren Hazreti Muhammed'in ümmeti sallallahu aleyhi ve sellem. O halde kardeşlerim sakın ha bu oyunlara gelmeyin. Sakın ha Noel'i kutlamayın. Noel'i kutlayanlar varsa onları uyarın. Onları ikaz edin. Zira o gece bir yıl boyunca içilmeyen içki o gece içilecek. Bir yıl boyunca yapılmayan zina o gece yapılacak. Bir yıl boyunca dinden çıkma oranı en fazla o gün maksimum seviyeye gelecek. Peki ne geçecek ellere? Vallahi sadece ellere günahlar geçecek. Ellerinde milli piyangolarla günahın millisi olmaz cemaat-i müslimin. Günah günahtır. Ellerinde milli piyangolarla sabahlayanlar bir gün o biletlerle gözünü cehennemde açarlar. Onları uyarın. Uyarın ki bilmeyenler var. Uyarın ki kendisine çeki düzen vermek için uyarı bekleyenler var. Allah özellikle bu Noel tehlikesinden, bu Noel belasından ümmeti hususen ülkemizi Rabbim muhafaza eylesin. Aziz kardeşlerim, şimdi sizlerle bu akşam büyüklerimizle ilgili anlatılır ki tenzilur rahme inde zikru salihin. Salihlerin, ulemanın, meşayihin isminin anıldığı yerlere rahmet iner. İnsanlar onların hayatını dinlediklerinde insanların yüreklerinde yumuşama olur. Bugünkü beyt-i şerifler Mevla'nın nazlı kullarını anlatan beyt-i şerifler. İsmet Garibullah Hazretleri diyor ki bunlar müminleri irşad edenler. Bunlardan kastettiği Allah'ın veli kulları. Geceleyin teheccüdleri olan, sabah namazları olan,
kendilerini Allah'a feda eden, ellerinden tesbih düşmeyen Allah'ın veli kulları var ya, bunlar müminleri irşad edenler. Bugün 90 yaşında bir hacı amcamızı ahirete yolcu ettik. 45 yıl boyunca, dikkat buyurun, 45 yıl boyunca sabah namazı kazası değil, 45 yıldan beridir teheccüd kazası olmayan bir amcayı ahirete gönderdik. Vallahi kardeşlerim, yıllardır cenaze yıkarız. Hayatımda bu kadar lezzet aldığım bir cenaze görmedim. Allah'a öyle adanmış bir ömrü vardı ki sağ eliyle tesbih çekmekten parmağı bükük kalmıştı. Ve Efendimizin hadisi şerifi tecelli etti. Temutuna kama ta'işun. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Teheccüdlerle dirilen, sabah namazlarıyla dirilen, seccadeyle hayatına yön veren bu amcamız ne hikmetse dün namazda vefat etmiş kendisi. Bunlar müminleri irşad ederler. Allah'ın veli kulları insanları irşad ederler. Onların hareketlerinde bizlere büyük ibretler var. Behlüldane Hazretleri Kuddisesi ruhu deliydi ama bir veliydi. Kendisi mecnun değildi, bir meczuptu. Bir gün bir yerden gelirken köylüler dedi ki biraz dalga geçelim bununla. Selam verdiler, o da selamı aldı. Dediler ki Behlül nereden geliyorsun? Behlüldane Hazretleri buyurdu ki cehennemden geliyorum. Dediler ki hayırdır, ne yapmaya gittin? O da cevaben dedi ki ateş almaya gittim. Bizimkiler gülmeye başladılar. Dediler ki Behlül gittin de ateş bulamadın mı? O da dedi ki vallahi orada ateş bulamadım. Oradakilerden istedim, yok dedi. Yahu dediler nasıl olur? Orası azap yurdudur. Orası cehennem narıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tabiriyle dünyadaki kullandığınız ateş cehennemin 70 kat 70 defa yıkanmış halidir deyince Behlüldane Hazretleri o deli olan veli onlara dedi ki evlatlarım oradakilerden ateş istediğimde oradakiler bana dedi ki Behlül burada ateş bulunmaz, herkes kendi ateşini dünyadayken kendine getirir. Bunlar müminleri irşad ederler, mahzun olan dili pürşad ederler. Allah'ın o veli kulları öyle insanlardır ki onlar kurumuş olan gönüllere rahmet gibi olurlar. Mehmet Emin Er Hoca vardı. Allah kendisine gani gani rahmet eylesin. O kadar acayip biriydi ki 100 yaşından fazla yaşadı. Kendisi aziz kardeşlerim malumunuzdur. Helaya gireceğimiz zaman da sarığımızı çıkartıyoruz. Başımızda takke var. Eğer takke yoksa elimizde kapatalım. Mehmet Emin Er hocamız helaya girdiği zaman yüzünü gözünü tamamen böyle bezlerle kapatırdı. Etrafındakiler de onun bu haline şaşkın şaşkın bakarlar. Bir gün dediler ki ya üstadım helaya giriyorsunuz. Helaya girerken yani başınıza takke taksanız olmaz mı? Neden yüzünüzü böyle gizliyorsunuz dediklerinde bir Allah dostunun cevabına bakın ki dedi ki evlatlarım Allah'a yemin ederim ki helaya girdiğimde insani ihtiyacımı göreceğim. Def-i hacetimi yaparken avret mahalimi açılıyor. Rabbimden o kadar utanıyorum ki utandığımdan dolayı böyle yapıyorum. Mahzun olan dili pürşad ederler. Kurumuş olan gönüllere rahmet yağmuru olurlar. Onlar Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde hidayet kandilleridir. Yıllar evvel Eminönü taraflarında Süleyman amca diye biri varmış. Süleyman Bey. Sağında 5 tane koruma, solunda 5 korumayla gezen, parmağını şıklattığında hemen etrafındakiler yemek getiren, omuzunu hareket ettirdiğinde hemen ceketi alınan biriydi. Bir gün Üstadımız Efendi Hazretlerimizle hasbelkader tanışmış, Üstadımızın sohbetleriyle artık komada olan ruhu dirilmeye başlıyor. Allah'ın dostları böyledir. Onlar tesir ehli insanlardır. Süleyman amcanın ruhu dirilmeye başlayınca kazanmış olduğu paradan da rahatsız oluyor. Paranın nereden geldiğini az çok tahmin ediyorsunuz. Bir gün üstadımıza dedi ki Efendi Hazretleri benim böyle bir gelirim var ama ben artık rahatsız oluyorum. Kazandığım parayı yiyemiyorum. Ne yapayım? Efendi Hazretlerimiz de buyurmuş ki Mahmud Efendi Hazretleri hemen onları sat buyurdu. Bunun üzerine o da bir kalemde satıyor. O kadar zenginliğini satmış,
Ertesi gün İsmail Ağa'ya geliyor. Efendi Hazretleri, emrettiğiniz üzere her şeyi sattım. Şimdi ben bugünden sonra neyle meşgul olayım? Üstadımız buyurdu ki arkadaşlar, Süleyman Efendi için hazırladığımız emaneti getirin. Bir de ne görsün Süleyman amca? Efendi Hazretlerimiz onun için koku kutusu var ya, caminin dışında satılıyor. Bir tane kutu, içine de kokuları koymuş. Buyurdu ki Süleyman Efendi, al bununla git caminin kapısında koku sat dedi ona. Zengin olan bir adam, hayatı en üst seviyede olan bir adama intihar gibi bir şey. Birazcık Süleyman amcanın rengi gitti. Efendi Sultanım buyurdu ki, ne o Süleyman Efendi, yoksa rahatsız olduysan söyle, eğer rahatsız olursan ben gideyim, ben satayım, parasını sana vereyim dedi. Süleyman amca anladı, Mevla'nın bu dostunun sözünde bir hikmet var. Hemen eline aldığı gibi, inanın 3 ay içerisinde Allah ona öyle zenginlik verdi ki, medreselere öyle sahip çıkıyordu ki, ne dermiş biliyor musunuz? Eğer ki hocalar, bir medresenin, bir hocanın bir ihtiyacı olur da, eğer bana söylemezseniz vallahi hakkım haram olsun. Talebelere zarflar verildiğinde, talebe onun elinden zarfı aldığında talebenin aklı gider. O kadar ki cömert biri. Her cuma Hasan Efendi hocamızın camisine gelir, sohbetten evvel Yasin okur, Kehf suresini okur, vaazı dinledikten sonra gider. Hayatı karanlıklarla geçen Süleyman amcamız yine bir cuma günü Yasin-i Şerif'i okuyor, Kehf suresini okuyor. Hasan Efendi vaaza başlayınca Süleyman amcanın kafası önünde, vaaz bitip cumaya kalkacaklar. Hasan amca, Süleyman amca, hadi bu kadar uyudum yetti diye dokundular. Kur'an'a karşı Kur'an okuyan Süleyman amca meğer çoktan vefat etmiş, ahirete gitmiş. Kur'an'a karşı, Kur'an ona karşı, o da Kur'an'a karşı ahirete böyle gitti. Mahzun olan dili pürşad ederler ve onlar viran olmuş gönülleri abad ederler. Allah'ın o veli kulları öyle insanlardır ki onlar viran olmuş gönüller, günahlarla, isyanlarla kararan kalplere Allah'ın inayetiyle onlar ışık tutarlar. Ama onların gönlüne girmek lazım. Onların duasını almak lazım. 3 tane alim zamanın velilerinden bir zata ziyarete gitmişler. Yatsı namazında kavuşmuşlar. Şeyh Efendi de namazı kıldırırken hasbelkader namazda bir ayette tecvid hatası yapmış. Tabi bu alimler de büyük alimler. Hemen kulaklarına takılmış bu hata. Namazdan sonra demişler ya böyle evliya mı olur? Bunlar aralarında konuşuyorlar ama farkında olmadan o zatın da radarına girdiler. Dediler ki bu gece burada kalalım, sabah namazından sonra uçarız buradan. Geceleyin yattılar, o 3 tane alim sabahleyin uyandılar ki 3'ü de hamamcı olmuş, gusül almaları gerekiyor. Geldiler nehire, elbiselerini çıkarttılar kardeşlerim, nehire girdiler, gusül abdestini aldılar, acele ediyorlar namaza yetişsinler. Bir de ne olsa bir tane aslan geldi, bunların elbiselerinin üzerine oturdu. Bunlar çıkmak isteseler aslan var, çıkmasa namaz vakti geçiyor. Bir an böyle gel gitlerle uğraşırlarken baktılar ki o Allah dostu yukarıda asasıyla sallana sallana geldi. Aslanın yanına geldi, aslanın kulağından tuttu, dedi ki ben sana demedim mi misafirlere terbiyesizlik yapma, defol gözüm seni görmesin. O Allah dostları kabahat, o Allah dostuna karşı hata yapan alimler kabahatini anlayınca elbiselerini utanarak giydiler. O zat onlara dedi ki yavrum siz dışınızı düzelttiniz de her şeyden korkar oldunuz. Biz ise içimizi düzelttik, her şey bizden korkar oldu buyurdu. Evliyaullah'tan bir zat vardır, Ali Semerkandi Hazretleri. Onunla da uğraşmışlar. Allah dostlarıyla uğraşmak zamanlardan beri moda zaten. O zatla da uğraşıyorlar. O zatı bir beldeye çağırmışlar. Büyük bir velidir Ali Semerkandi Hazretleri. Arkadaşlar gittiği beldeden 2 tane genç Allah dostlarına ve kerametlere inanmıyor. Arkadaşlar kendi aralarında bir oyun hazırlamışlar. Demişler ki içimizden biri ölü taklidi yapsın, tabuta girsin. Ali Semerkandi buraya geldiğinde cenaze namazı için teklif edelim.
Eğer evliyaysa tabuttakinin ölmediğini bilir. Ama eğer evliya değilse biz de onun foyasını ortaya çıkarırız. Ali Semerkandi Hazretleri o beldeye geldi. Dediler ki efendim bir cenaze namazı var. Ali Semerkandi Hazretleri bakın şimdi ne yapıyor? Geldi tabutun önüne, şöyle tabuta ciddi ciddi baktı. Dedi ki arkadaşlar, ölüye mi niyet ediyoruz yoksa diriye mi? Dediler ki ya efendim bu nasıl işti? Tabii ki ölüye. Birkaç saniye durduktan sonra dedi ki Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, oyun hazır olan imama dedi. Namazı kıldırdıktan sonra oyun yapan gençlerden biri dedi ki bir dakika kardeşlerim, bu adam evliya değil, bu adam sahtekarın tekidir. Çünkü eğer evliya olsaydı tabuttaki olan kişinin de ölü değil de diri olduğunu bilirdi. Tabuttaki arkadaşım kalkabilirsin artık oyun bitti deyince tabuttan ses yok. Tabutu bir açtılar ki oyun için girdiği tabutta genç çoktan ahirete gitmişti. Allah dostlarıyla şaka olmaz. Allah dostlarıyla oyun olmaz. Onların radarlarına girmeyin. Onların gönlüne girmek için bol bol Cenab-ı Hakk'a yalvarın. Ve İsmail Garibullah Hazretleri devamında diyor ki onlar sivalardan hemen azat ederler. Mevla'nın dostları Allah'ın kendilerine manevi tasarruf verdiği o insanlar öyle insanlardır ki onların sözleriyle insanlar masivalardan aydınlığa çıkarlar. Onların böyle bir tasarrufu var. Sen ben sabaha kadar vaaz etsek bir adama sakal bıraktıramazken Üstadımız Efendi Hazretleri birisinin yüzüne dokunuyor, yıllarca sakal düşmanlığı yapan adam sakal bırakıyor. Veyahut da sen hanımına 50 tane bilezik alsan çarşaf giydiremezken Üstad Efendi Hazretleri bir vaazda binlerce kadına çarşaf giydiriyor. Onlar böyle insanlar. Peki ne yapmak lazım? Bu zatlara tabi olup Hakk'a gidelim. Cemali ve kemale seyredelim. Allah'ın bu veli kulları, Allah'ın bu nazlı kullarına tabi olmak lazım. Onların adımlarını takip etmek lazım. İmam-ı Rabbani Hazretlerinden bir misal, hemen ayete geçeyim. İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu bir gün müritleriyle beraber bir yere yemeğe davet edildiler. Sofralar kurulmuş, sofraya oturacaklar. İmam-ı Rabbani Hazretlerimiz buyurdu ki evladım, ev sahibine diyor, biraz su getir de ellerimizi yıkayalım. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle diyor. غَسْلُ الْيَدِ بَعْدَ الطَّعَامِ وَقَبْلَ الطَّعَامِ يَنْفِ الْفِقْرَ Yemekten evvel ve yemekten sonra el yıkamak sünnettir. Kim bunu yaparsa fakirlikten emin olur. Ev sahipliğini yapan genç dedi ki Efendi Hazretleri evde o kadar su yok. Birazcık var, o da misafirlere ancak yeter. İsterseniz bugün o sünneti ihya etmeyelim. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyurdu ki yavrum sen bilmiyor musun? Bu yolun büyükleri sünnet için can verirler. Gerekirse dünyanın öbür ucuna giderler. İmam-ı Rabbani buyurdu ki talebelerine gidiyoruz. Ellerimizi yıkayalım ve gelelim. 5-10 dakikalık bir yolculuktan sonra ellerini yıkadılar. Geldiler ki ne görsünler? Sofradaki bütün ekmek, et ne var ne yok. Sokak köpeklerinden biri gelmiş. Sofradaki her şeyi yemiş yemesine ama köpeğin ağzından, burnundan köpükler çıkıyor. Meğer yemek zehirli yemekmiş arkadaşlar. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyurdu ki evlatlarım görüyor musunuz? Bir sünneti yapmak adamın canını kurtarmaya vesile oluyor. Allah'ın veli kullarının adımlarını takip edenler işte böyle kurtulurlar. Allah o veli kullarının gönlüne girebilmeyi, onların duasında yer alabilmeyi Allah cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak onlara düşmanlık etmekten ise cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Şimdi ayet-i kerime. Arkadaşlar bugünkü ayetler özellikle bu son zamanlarda ümmeti Muhammed'in en böyle göze batan sorunlarından biri. Hemen parlama hastalığı, hemen sinirlenme hastalığı, hemen gazaplanma hastalığı. En ufak bir şeyde gemileri yakan bir ümmet haline geldik. Peki bununla ilgili ayet-i kerimeler neler? Arkadaşlar Cenab-ı Hak diyor ki estağfirullah. Ellezine öyle kullarım ki yunfikune onlar infak ederler. Fissarrai genişlik anında veddarrai bir de darlık anında. Ceplerinde para varken de, hazineleri doluyken de, kasaları doluyken de onlar Allah yolunda infak ederler.
onların cebinde bir şey olmasa bile en azından Allah'ın dinine madden değil de manen dualarla onlar destek verirler. Onlar varlıktana, yokluktan Allah yolunda infak ederler. Daha وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْزَ ve onlar öfkelendikleri zamanda da hemen öfkelerini yutarlar. وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ bir de insanları affederler. وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ çünkü Allah ihsan eden kullarını sever. Allah ikram edenleri sever. Hemen öfkelenmeyip de öfkelerini yutanları Allah sever. Anlatılır ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek torunlarından Hazreti Hasan Efendimiz radıyallahu anh 6 ay kadar kendisi halifelik yapmıştır. Hazreti Hasan Efendimiz halifelik yaptığı zamanda bütün Medine'ye, bütün beldelerdeki valileri topluyor. Ve kendisinin ev sahipliğini yapmış olduğu o toplantıda bütün valilerin gözünün önünde Hazreti Hasan beyaz bir cübbe, beyaz bir fistan, beyaz bir sarıkla oturuyor. Toplantı bitti, şimdi artık yemek zamanı. Gelen o hizmetçilerden biri elindeki tepsiyle Hazreti Hasan'a doğru gelirken ayağı birden takıldı, takılmasıyla beraber bütün yemekler Hazreti Hasan'ın başından aşağıya döküldü. Hazreti Hasan Efendimiz öyle bir kızdı ki gözünden ateş atıyor. Düşünsenize, düğüne gideceksiniz. Sabahleyin erkenden kalkmışsınız. Saçınızı güzel yapmışsınız. Sakalınızı güzel şekil vermişsiniz. Yeni elbiseleri giymişsiniz. Evin önüne çıktığınız gibi bir araba geçti, üzerinize su attı. Ne yaparsınız? Dua edersiniz değil mi o adama? Hazreti Hasan Efendimiz o kadar öfkelendi ki böyle gözlerini o hizmetçiye dikti. Hizmetçi olan o köle bir anda aklına bu ayet geldi. Estağfirullah. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالدَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْزَ onlar öyle insanlardır ki onlar varlıkta da yoklukta da infak ederler ve onlar öfkelendikleri zaman da öfkelerini yutarlar deyince Hazreti Hasan Efendimiz o anda durdu ve buyurdu ki ey köle vallahi öfkemi yuttum. Köle devam ediyor. وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ aynı zamanda onlar insanları da affederler. Hazreti Hasan yumuşuyor. Dedi ki ey köle vallahi seni affediyorum. Ama köle uyanık bir köle. Dedi ki vallahu yuhibbul muhsinin. Allah ihsan edenleri, ikram edenleri sever deyince yani özgürlüğünü istiyor. Hazreti Hasan dedi ki ey köle sen ki bana bu ayeti okudun. Öfkemi yuttum, seni affettim ve şimdi sana ben özgürlüğünü veriyorum. Filanca sahabenin kızıyla evlendiriyorum. Düğün masraflarının hepsi bana ait buyurdu. Bir ayet-i kerime, öfkelenmemek. Böyle bir şey bizim başımıza gelse, hocam benim aklıma ayet gelir. Hangisi? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bunu deriz bizler. Çünkü o kadar sıkıntılı bir anda akla ancak bunlar gelir. Aziz kardeşlerim, öfkelenmeyin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın, ateistlerin çoğunun İslam'a girmesine sebep olduğu bir hadis buyuruyor. Efendimiz diyor ki, el-gadabu mineşşeytan. Gazaplanmak, öfkelenmek şeytandandır. وَالشَّيْطَانُ خُلِقَ مِنَ النَّارِ şeytan ateşten yaratılmıştır. وَالْمَاءُ يُطْفِئُ النَّارِ ateşi ise su söndürür. Efendimiz buyuruyor ki وَاِفَاِذَا غَدِبَ اَعَدُكُمْ sizden bir öfkelendiği zaman da فَلْيَغْتَسِلْ hemen abdest alsın. Şimdi neden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öfkelendiğiniz zamanda namaz kılın demedi? Öfkelendiğiniz zaman secdeye gidin demedi. Kur'an'ı açıp okuyun demedi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem neden hemen abdest alın dedi? Ulema diyor ki çünkü abdest alınan yerlerin belli noktaları ayaktır, ensedir, yüzdür, koldur. Bunlarda sinirlerin toplandığı yer vardır. Sinirler toplandığında oralar ısınmaya başlar. Isındıkça beden hararetlenir. Ama eğer oraya su değdiğinde beden otomatikmen yumuşamaya başlar. Allah Resulü buyuruyor ki öfkelendiğiniz zaman da hemen abdest alın. Hemen öfkelenmeyin. Sahabe-i kiramlar rıdvanullahi aleyhi ecmaîn bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e sormuşlar. Ya Resulallah en çok ashabtan kimi seversiniz? Allah Resulü buyurdu ki en çok Ali'yi severim. Dediler ki ya Resulallah
amcazade oğlunuz aynı zamanda damadınız olduğu için mi? Efendimiz hayır buyurdu. Peki ya Resulallah neden Ali'yi çok seversiniz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soru soran sahabelere soruyla karşılık verdi. Sizden birisine bir adam kötülük yapsa ne yaparsınız? Dediler ki ya Resulallah iyilikle karşılık veririz. Peki aynı adam bir daha kötülük yapsa yine iyilikle karşılık veririz. Üçüncü defa kötülük yapsa ya Resulallah biz de insanız. Kötülüğe karşı artık biz de kötülükle karşılık veririz. Ali'yi çağırın buraya gelsin buyurdu. Hazreti Ali geldi. Efendimiz soruyor. Ey Ali, sana biri bir kötülük yapsa ne yaparsın? İyilikle karşılık veririm ya Resulallah. Bir daha kötülük yapsa yine iyilikle karşılık veririm. Bir daha yapsa her defasında Hazreti Ali iyilikle karşılık veririm diyor. En son dedi ki ya Resulallah lütfen kendinizi yormayın. Karşımdaki adam bana kötülük yapmaktan vazgeçmediği müddetçe ben neden ona iyilik yapmaktan vazgeçeyim? Efendimiz buyurdu ki işte ben Ali'yi bundan dolayı seviyorum. Öfkelenmeyin. Öfkelendiğiniz zaman da damarlara şeytan girer. Şeytan öyle şeyler yaptırır ki farkında olmadan kendinizi uçurumun önünde bulursunuz. Çünkü şeytan insana öyle düşmanlık yapar ki onun elinden gelse imanımızı bir anda çalmak ister. Onun işi Müslümanlar birbirine girsin. Onun derdi insanlar İslam'ı yaşamasın, Kur'an'ı yaşamasın. Öyle olmadı mı? Bir gün İblis Aleyhisselam'la bir beldeye giderken bir tane küçük bir buza, bir inek yavrusu ipiyle ağaca bağlanmış. İleride de o buzağın annesi bir kadın tarafından sağlıyor. Hemen gitti şeytan o yavru ineğin ipini gevşetti. Yavru inek de koşarak annesinin sütüne sarıldı. Kadının hazırlamış olduğu sütü de devirdi. Kadın da haliyle o kadar emek vermiş. Oradan bir sopayla yavru ineğe vurduğu gibi ineği orada öldürdü. İneği orada öldürünce büyük anne inek de inek ama yani annelik duygusu var. Yavrusunun öldüğünü görünce arka çifteyi bir vurdu, kadını orada öldürdü. Kadının kayınpederi geldi, baktı ki gelin yerde ölü yatıyor. Anladı ki inek bir şey yaptı. Belinden silahı çıkardı, o da ineği vurdu. O anda oğlu geldi. Baktı ki hanımı yerde yatıyor. Babasının elinde de silah var. Zannetti ki babam hanımımı öldürdü. O da babasını orada öldürdü. Sonra ne oldu? Olaylar aşikara açıklandığında adam en son kendini öldürdü. Olayları izleyen iblis diyor ki şimdi sorsanız bu insanlara bütün suçu bana atarlar. Halbuki ben o ineğin ipini gevşetmekten başka ne yaptım? Yapanlar biz kendimiz yapıyoruz. Gazaplandığımız zaman da gemileri yakıyoruz. İnsanlardan yüz çeviriyoruz. Yerine göre onlardan selam kabul etmiyoruz. İnsanlara karşı kinimizden neredeyse patlayacak hale geliyoruz. Halbuki aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimuşşan'da Allah bize bir dua öğretiyor. Mevla diyor ki kullarım dua edeceğiniz zaman da şöyle dua edin. Rabbena la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Allah'ım hayatında Allah olan, hayatında İslam olan Müslümanlara karşı kalbimizde zerre kadar kin bırakma ya Rabbi diye dua edin diyor Allah. Biz bu duayı, bu ayetleri okumamıza rağmen kendi cemaatimizden olmayanlara selam vermiyoruz. Bizimle aynı düşünmeyen, siyasi aynı düşünmeyenlerden yüz çeviriyoruz. Maalesef arkadaşlar, bugün haklar, hakikatler böyledir. Allah bize bu duayı yapın diyor. Müslümanlara kin beslemeyin. Kininizi kafirlere besleyin. Herkes kalbini yoklasın. Acaba kinimiz kime karşı? Acaba nefretlerimiz kime karşı? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yine bir gün Enes bin Malik naklediyor. Diyor ki bir gün Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme beraber oturmuştuk. İçeriye bir adam gelecek. Efendimiz dedi ki ey ashabım, içeriye gelecek olan adam cennetlik bir adamdır. Cennetlik bir adam. Herkes merak etti. Acaba kim gelecek? Bir de baktık ki ne görelim? Abdest yeni almış, ellerinde de takunyaları olan bir adam. Abdullah İbni Amr diyor ki ben de merak ettim, yani bu adamın acaba ne ameli var? O adamla beraber bir gün arkadaşlık yaptım. Akşam oldu, akşama kadar ondan bir amel görmedim. Yani gözle görünebilecek bariz bir amel yok.
Akşamleyin dedim ki burada misafir kalayım, kabul etti. Gece yarısı hiç uyumadım. Acaba bakacağım teheccüde kaç rekat kılıyor. Sabaha kadar diyor o adam öyle horul horul uyudu. Sabah namazı oldu, mescide gittik. Adamın bir amelini görmedik. Ertesi gün Resulullah bir daha buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Ey ashabım, birazdan içeriye gelecek olan adam cennetin ta kendisindendir bu adam. Yine aynı adam geldi. Abdullah İbni Amr diyor ki ben bir gece daha geçirdim. En sonunda dedim ki ona yahu mübarek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem senin hakkında dedi ki bu adam cennetliktir. 2 günden beridir seninle beraberim. Fakat senin öyle gözle görünür bir amelin yok. Gece teheccüdlerin yok. Önünde Kur'an'la çok iştigal de etmiyorsun. Allah aşkına bana söyler misin? Senin hangi amelinden dolayı Allah sana bunu nasip ediyor? O sahabe gülerek dedi ki ey kardeşim Abdullah bin Amr, gördüğünüz üzere 5 vakit namazımı kılarım, Allah'ı ve peygamberi severim. Benim öyle gözle görünen bir amelim yok. Ama benim sadece ve sadece şöyle bir amelim var. Vallahi ben geceleyin yatağa girdiğimde kalbimden Müslümanlara karşı zerre kadar kin beslemeden yatıyorum buyurdu. Zerre kadar kin beslemeden yatıyor. Çünkü Kur'an bunu anlatıyor. Muhammedun Resulullah vellezine ma'hu eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum. Allah müminleri anlatırken diyor ki o müminler, o Allah'a inananlar, müminler aynı safta saf tutanlar, kafirlere karşı çok şiddetlidirler ama birbirlerine merhametlidirler. Şimdi düşünelim, acaba kalbimizdeki kin Müslümanlara karşı mı yoksa Hristiyanlara karşı mı? Acaba nefretimiz ve öfkemiz Müslümanlar için mi yoksa Yahudiler için mi? Çünkü Cenab-ı Hak bizden birbirimize merhametli olmamızı bekliyor. Hazreti Ömer bin Hattab Efendimiz adaletli biri. Kendisinin halifelik zamanında adamın biri çıkmış diyor ki ey insanlar, bu Ömer adaletli değildir. İnsanların hakkını yiyor. Hazreti Ömer Efendimiz bunu duyunca o kadar öfkelendi ki neredeyse sinirden patlayacak. Adama doğru yürürken İbn Abbas Efendimiz devreye girdi. Hemen bir ayet-i kerime okudu. Estağfirullah. Huzil afve ve'mur bil ma'ruf ve'ariz anil cahilin. Ey insanlar, insanları affedin, onlara iyi anlatın ve cahillerden yüz çevirin. Ey Ömer, bu adam cahildir de sen de mi cahilsin? Bu adam cahilliğinden konuşuyor, sen de cahil olmayacaksın. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu özellikle gazaplandığımız anda, gazaplandığımız o sınırda Cenab-ı Hak günaha girmekten, şeytanı sevindirmekten Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Peki akla gelecek şimdi, hocam hiç öfkelenmeyelim mi? Hiç sinirlenmeyelim mi? Aziz kardeşlerim, öfkelenmenin de yeri vardır. İslam için öfkeleneceksiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki eftalul a'mal, amellerin en faziletlisi el-hubbu fillah, Allah için sevmektir. Vel-buldu fillah, bir de Allah için buğz etmektir. Eğer yanınızdaki insanlar günaha girdiklerinde, içkiye gittiklerinde, zinaya bulaştıklarında, faizle hayatlarını geçirdiklerinde eğer ki onlara kızmıyorsanız iman noktasında sıkıntınız var demektir. Çünkü isyan edilen bir şeyde Müslümanın asla gönlü razı olmaz. Müslüman bundan memnun olmaz. Müslüman bunu asla kabul etmez. Kimse bize polyanlacılık yapmasın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızmadı mı? Efendimiz beddua etmedi mi? Bir Maun olayını hatırlayın Müslümanlar. Necid bölgesinden biri geldi. Peygamberimizden dedi ki bize İslam'ı öğretecek birilerini gönderin. Allah Resulü dedi ki gelen adama ben Necid halkına güvenmiyorum. O adam dedi ki ya Resulallah, onların bütün hakları bizim üzerimizde olsun. Onları koruyacağımıza ben söz veriyorum. 70 tane sahabe-i kiram Efendimiz Necid bölgesine giderken Bir Maun bölgesine geldiler. Meğer onlara orada suikast hazırlanıyor. 70 tane sahabenin 68'ini orada şehit ettiler. Onlar şehit olurlarken İçlerinden bir tanesi Medine-i Münevvere'ye dönmüş. Ya Rabbi, şu anki şu anımızı, şu halimizi peygambere bildir. Peygambere bizden selam söyle ya Rabbi dediklerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazdaydı. Namazdan sonra elini göğsüne koydu. Ve aleykümselam ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Ey ashabım,
Şimdi Cebrail kulağıma eğildi, dedi ki ya Muhammed, senin gönderdiğin o hafızların hepsi delik deşik edildi. Peygamber Beni Necid halkına bir ay boyunca sabah namazında beddua etti peygamber. Ellerini açmış, Allah'ım Necid bölgesine gün yüzü gösterme ya Rabbi. Onlara bereket verme ya Rabbi. Onların yüzünü güldürme ya Rabbi. Peygamber beddua etti mi? Evet, etmiştir. Ama neden etmiştir? İslam noktasında, Müslümanlar noktasında. Hristiyanlar gelecekler, Yahudiler gelecekler. Bu millete yapmadıklarını bırakmayacaklar. Mescid-i Aksa'da mezarları tarumar edecekler. Suriye'de 3 milyon kadının ırzına geçecekler. Eğer biz bunlara kızmazsak vallahi imanda sıkıntı var kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir diğer hadisiyle bitirelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öfkelenmekle ilgili anlatıyor. Buyuruyor ki leyses şedidu bisur'ati. Adamlık ne demek? Efendimiz onu anlatıyor. Leyses şedidu bisur'ati. Adamlık hemen öfkelenmek demek değildir. Peki adamlık nedir hocam? Adamlığı Efendimiz anlatıyor. İnneme şedidullezî yemliku nefsehu indel gadab. Adam olan o yiğit, o kimsedir ki öfkelendiği zamanda nefsine sahip olan, öfkesini yenenler asıl adamlar, asıl erler onlardır. Allah onlardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Allah öfkemize yenilmekten, öfkemizin gözümüzü bürümesinden ve önünü alamayacağımız musibetlere girmekten Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Ve Cenab-ı Hak Kur'an'da anlatıyor. Cenab-ı Hak Rahman'ın kullarını anlatıyor. وَعِبَادُ الرَّحْمَانِ الَّذ۪ينَ يَمْشُونَ عَلَى الْاَرْضِ هَوْنًا. Allah diyor ki o benim güzel kullarım yeryüzünde yürürken onlar edeple, onlar adabıyla yürürler. وَاِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ. Cahiller onlara hitap ettiğinde, onlara laf attığında, onların sarıklarına, cübbelerine, çarşaflarına, seccadelerine laf attıklarına kalu, o kullarım derler ki selama, selam sizin üzerine olsun derler. Allah'ın, Rahman'ın kulları hemen öfkelenmezler. Onlar havlayan, af buyurun, o cahillere cevap vermeyip onların yönüne, istikametine bakarlar. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu istikametimizi doğru çizmeyi, ölünceye kadar istikamet üzere olmayı Allah cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu öfkelenmekten, gazaplanmaktan ve hemen yani gemileri yakmaktan, insanları defterimizden silmekten Cenab-ı Hak bizleri muhafaza eylesin. Unutmayın ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amcasının katili Hazreti Vahşi bin Har'ı affetmişti. Peygamber aleyhissalatu vesselam kızının katili, kızının karnındaki çocuğu öldüren damadına Efendimiz yemin etmişti. Anneme küfreden bu adamı gördüğünüz yerde öldüreceksiniz. Fakat Mekke'nin fethinde Peygamberin damadı Kabe'nin astarına yapışmıştı. Peygamber onu görünce Hazreti Ömer kılıcını çekmiş. Ya Resulallah, müsaade edersen onu ben öldüreyim. Ey Ömer, ona dokunma. Çünkü o İslam'a girdi. Şimdi Cebrail kulağına diyor ki ya Muhammed, Allah onu affetti, sen de affedeceksin buyuruyor. Allah Resulü affetmişti. İnsanları affetmek, insanlara kin beslememek, onlara kızmamak gerekiyor. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu söylettirdi, dinlettirdi. Allah'ım icabıyla amel etmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak tam anlamıyla istifade etmeye bizleri muvaffak eylesin. Efendi Hazretlerimizden bitireyim. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sirruhu o kadar acayip bir velidir ki, malumunuz, bilirsiniz, yıllardan beridir üstadımıza büyü yapıldı. Yapılan büyüler Efendi Sultanımızın çocuklarına isabet etti. Rahmetli Hacı annemize, Efendi Hazretlerimizin kızına o kadar acayip isabet etti ki, o kadar büyüler büyüktü ki rahmetli Fatma annemiz, Efendi Hazretlerimizin kızı 20 sene boyunca sabaha kadar ayakta bekliyor. Hiç uyuyamadı. 20 sene. Hacı annemiz 30 sene yatakta yattı. Ve maalesef hala o büyüler tesirini gösteriyor. Yıllarca o büyüleri yapan adam Efendi Hazretlerimizin yanına gelmiş. Dedi ki hocam, üstadım, hakkınızı bana helal edin. Çünkü o bütün büyüleri ben yaptım size. Size ve ailenize büyüleri yapan kişi benim. Bunları söylediğinde, Efendi Hazretlerimizden helallik istediğinde, Efendi Hazretlerimiz ne buyurdu biliyor musunuz? İşte Rahman'ın kulları böyle. Buyurdu ki evladım,
Allah'a kul, peygambere ümmet ol, hakkım sana helal olsun buyurdu. Allah'ın dostları böyle. Şimdi bizim elimizde olsa onu öldürmeyiz. Ölüm onun için kurtuluş. Bütün böyle bildiğimiz işkenceleri kafasını duvara sürterek ateş mi çıkarmayız? Parmaklarını ütüye mi koymayız? Daha nice işkenceler. Şimdi diyeceksiniz hocam sen de çok canavarsın ama insanın aklına gelmiyor değil. Arkadaşlar affetmek lazım, öfkelenmemek lazım. Özellikle son zamanlarda karı koca aralarında öfkelenmeler oluyor. Adam öfkesinden hemen talak veriyor. Bu sefer yuvalar yıkılıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisine bitireyim. Efendimiz diyor ki selâfetun cidduhunne ciddun ve hazduhunne ciddun. 3 şey vardır ki ciddisi de ciddidir, şakası da ciddidir. Özellikle öfkelendiğiniz anda ağzınızda şu seni boşadım ifadesini, talak verdim ifadesini lütfen unutun. Sadece öfkede değil, keyfi anda da sakın bunları söylemeyin. Adamın bir tanesi şair ruhluymuş. Hanımıyla biraz güreş yaparken hanımın omuzuna mı ne vurmuş? Hanımı demiş ki omuzumdan kat demiş. O da demiş ki ben de sana verdim 3 tane talak demiş. Deyince kadın demiş ki manyak mısın sen? Ne oldu? Elinin körü oldu, talak verdin bana. Ya demiş hanım şaka yaptım ben sana, şiir yazdım. Ne şiiri demiş ya? Nikahımız gitti, müftüye gideceğiz. Müftüye gittiler. Müftü efendi durumu dinleyince dedi ki vallahi talak gitti. Şakadan bile olsa bir adama şakadan silah sıksanız ne olur? Adam öldü ama şakadan. Şakadan makadan değil, bu iş şakası yok. Müftü dedi ki kardeşim iş bitmiştir, nikah gitti. Adam demesin ki bu sefer yapalım derken kafiyeyi elden kaçırdık Safiye'yi dedi bu sefer de adam. Elden gitti Safiye. Özellikle öfke anında bunlara dikkat edelim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cümlenizden dünya ahiret razı olsun. Amin. Kısa bir dua ile bitirelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedâna Allah. حمدا طيبا مباركا فيه جزيلا جميلا دائما بدوام ملك الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم يا ربنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر جيوش المسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم انصر إخواننا في سوريا. اللهم انصر إخواننا في تركيا. اللهم اجعلنا من المتطهرين. اللهم اجعلنا من التوابين. اللهم اجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım günahkar bedenlerimizle huzuruna geldik. Kabul eyle Ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle Ya Rabbi. Kusurlarımızı mahveyle Ya Rabbi. Hatalarımızı setfeyle Ya Rabbi. Huzurunda açılan şu elleri boş çevirme Ya Rabbi. Yapacağımız duaları Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, geceleyin teheccüde dostlarının yaptığı duaların sırrına ilhak eyle Ya Rabbi. Allah'ım evvela gecemizi mübarek eyle Ya Rabbi. İmanlarımızı kamil eyle Ya Rabbi. Niyetlerimizi halis eyle Ya Rabbi. Okunan ayetleri, hadisleri en iyi şekilde anlamayı nasip eyle. Anladıklarımızla amel etmeye bizleri muvaffak eyle Ya Rabbi. Allah'ım cümlemize bir ömre sığmayacak büyük işler yapmayı nasip eyle. Büyük hizmetler yapmayı nasip eyle. Hizmetlerimizi hezimetlerden muhafaza eyle. Allah'ım cümlemize cami kubbesi altında bir hayat nasip eyle. Minare gölgesinde bir kabir nasip eyle. Allah'ım öfkelenmekten bizleri muhafaza eyle. Senin dinin için sevmeye bizleri muvaffak eyle. Senin dinin için gazaptanan kullarından olmayı nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bugünkü beyitlerde Allah'ın veli kullarından bahsettik. Ya Rabbi dostlarını sevmeye bizleri muvaffak eyle Ya Rabbi. Onların gönlüne girmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Dostlarına düşmanlık yapmaktan bizleri muhafaza eyle. Düşmanlarına iyisi sevmekten bizleri muhafaza eyle Ya Rabbi. Allah'ım özellikle cümlemize ahiret şuuru nasip eyle. Ahiret eli boş gitmekten bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi şu toplantıyı cümlemizin affına vesile eyle. Allah'ım şu toplantıda şu anda Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'la beraber bütün meşayih-i manen bizzat hazır ve nazır eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi özellikle cümlemize son nefeste imdad eyle Ya Rabbi. İman selameti nasip eyle Ya Rabbi. Allah'ım cümlemize son nefeste elimizde Kur'an, göğsümüzde iman, ağzımızda kelime-i şehadet ki aşk ile buyurunuz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu. Diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Allah'ım
uzaktan yakından gelen şu kardeşlerimizin maddi manevi ne muradı varsa ihsan eyle ya Rabbi. Ne sıkıntıları varsa ihsan eyle ya Rabbi. Güzel bir dua ya Rabbi, şu kardeşlerimize ve bizlere ölümlerin en güzeli olan secde anında bir ölüm nasip eyle ya Rabbi. Kur'an başında bir ölüm nasip eyle ya Rabbi. Zikir başında ölüm nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bugün buraya gelen kullarına şehadet nasip eyle ya Rabbi. Senin yolunda ölmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bugün buraya gelen bedenleri narında yakma ya Rabbi. Bugün buraya gelen bedenleri Kabe'de misafir eyle ya Rabbi. Medine'de misafir eyle ya Rabbi. Bu gece rüyada peygamberle buluşmayı nasip eyle ya Rabbi. Sevgili sultanımıza acilen şifalar nasip eyle ya Rabbi. Vücuduna güç, kuvvet, takat ihsan eyle ya Rabbi. Seyfi abimize acilen şifa nasip eyle ya Rabbi. Toplantımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, özellikle bizlerden dua isteyen kardeşlerimiz var. Onları da bu dualara sen ilhak eyle ya Rabbi. Dualarımızı lütfen kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım bugün rahmetli Yavuz abimizin doğum günüymüş ya Rabbi. Kendisine gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Geçmişlerimize gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dünyanın muhtelif yerlerinde dua bekleyen bir ümmet var. Allah'ım açlıktan uyuyamayan yetimler var. Allah'ım artık zulmün arşa ulaştı. Bıçak kemiğe dayandı. Yetiş ya Rabbi. Yetiş ya Resulallah diyen bir ümmet var. Allah'ım onlara acilen yardım nasip eyle ya Rabbi. Acilen ferahlıklar nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım ülkemizde gözü olanların gözünü çıkar ya Rabbi. Ülkemizde ya Rabbi diğer İslam aleminin ilk savaştan dış savaştan muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım ecdadımız Osmanlı'nın 600 yıllık eski kuvvetini, kudretini yeniden bizlere iade eyle ya Rabbi. Allah'ım üstadımın yaptığı duayı yapıyorum. Ya Rabbi, Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere'ye pasaportla değil kimlikle girdiğiniz günleri bize göster ya Rabbi. Lütfen göster ya Rabbi. Allah'ım dünyanın muhtelif yerlerinde ümmet ezen kafirleri kahreyle ya Rabbi. Onları mahveyle ya Rabbi. Allah'ım bugünün firavunu olan Amerika'yı yerle yeksan eyle ya Rabbi. Allah'ım bugünün emrinde olan İsrail'i haritalardan sil ya Rabbi. Dualarımızı lütfen sen kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım özellikle Noel belasından bu ümmeti halas eyle ya Rabbi. Noel sevdalısı değil, Hazreti Peygamber sevdalısı olmayı nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı lütfen kabul eyle ya Rabbi. Allahümme inna neselüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Hayırların fethi, şerlerin def'i, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, yapılan duaların kabulü için buyurunuz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Okunan ayetler, hadisler, beyitlerle amel etmek için tekraren buyurunuz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Son nefes ki en zor nefestir. Nice alimlerin, nice velilerin kafir olarak gittiği o son nefeste İmanımızın muhafazası için, özellikle dua isteyenlerin dualarının kabulü için son defa aşkla buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.